E havi 2 uri ca semu ccà. Videmu quannu accumencia sta missa, oh. In chiesa! E quantu ci voli? In piedi, fratelli. Ah, finalmenti. Potimu temu su. Mi chidu nta l'aria, patri Cannarozzu! Lu figghiu dâ jarusa. Au! Potami su te. Dai, dai, puttai u cafè. Volete che continuo io la funzione? La funzione. Ora ti la viri tu. Va bene, mâ viru iu, mâ viru iu. Annacamini. E allora io sono padre Cillitta. Si viri ca non hai. Un saluto a tutti i parenti. Ciao, beddu. E a tutti gli amici di Santo Tarocco. Annachiti! Che oggi siamo venuti qui a celebrarlo e a ricordarlo. Au, patri Cillitta, annacamini ca haiu a jiri â fera. Ave o Maria, peggiu di mia quantu ci nn'è. E quantu? Senza cidduzza, magari, senza na lira, sempri m'appinnu e mai mi tira. O caca. Santa Maria, fallu pi mia, peccatore dell'osso e della carne, della salame stotta e così sia. E chi si beddu, pari un tipografu nta facci. Voi parenti siete qui per ricordare a cui? L'anniversario dello scicchigno. Comu a mia era. Rocco Tarocco. Comu a mia era, oh. Che ci ha lasciati. A nura ni lassau. Con una funcia di porco. A tia ta lassau. La sua scomparsa la ricordiamo nella pasta con la salsa. Sì, catriaca. Rocco aveva un debole. U pilu ci piaceva. E quando poteva, n'azziccava, n'azziccava sempre. U chiovu. E non ho mai sentito la stanchezza nel suo lavoro. A chi era sceccu? E si è sacrificato per accontentare a vuatri, bastardi, quelli come noi, pessi, che ci mancava la salame di casa. Pigghia tuttu cosi. E Rocco gliela dava a tutti. A tutti. A tutti gliela dava. A tutti ci la dava. Anche a me ha dato il suo. Chi ti resi? Ricordo. Ah, ma u passu. E io che l'ho provato, che l'ho assaggiato tutto, il suo affetto, posso dire, o caca, perché te ne sei andato? A villa. Forse hai chinato troppo il muro, il muro di Berlino. Sì, ti sta giuvannu a punta. E ti sei sforzato tutta la vaddira. Sì, a vaddira. Ma lo so che l'hai fatto per noi, per noi fedeli calamari. Bastardi. Di questo mondo gheigno che ti ha dato solo un buco, un buco in questo spazio umano e possiamo ricevere solo bene, bene. Però chi ce l'ha lungo, l'albero della vita. E a voi sorelle, che avete più larga e profonda la fissazione nella mente, ricordate quando aprite le vostre coscienze in questo silenzio, se n'è andato il povero Rocco. E a tanti di voi ha spaccato il caruseddu del risparmio. E voi, maschiacci, che vi sorseggiate e vi spacchiate e la sbattete nel muro la testa per il lavoro, per il sacrificio di arrivare un giorno a sghicciare. E non tutti arrivano a questo sacrificio. Ma il povero Rocco, lui sghicciava, sghicciava sempre. E l'ha fatto per voi, ma soprattutto per noi. Bastardi. Deboli calamari, che non possiamo scordarlo. Quel palo di ferro che lui ci ha lasciato dentro i nostri cuori. In piedi, figlioli. Ah, finiu. Padre nostro che sei nel cielo, Scinni nta terra e pigghiti un pugnu, chi ti stanno sucando vivi, cu sti tassi e cambiali, e l'IVA ca pari ca non ci fici nenti e ni rumpivu l'osso della carina. Dacci oggi la comodità di putiri varagnari soddi e pavari tutti cosi, d'accussì nta stati ni nni emu 'n ferii e così sia. Così sia. Au, viri ca mi susii ca si fici tardi. Tanto tarocco ci ha lasciato Chi è ca ti lassau? tante cose da insegnare. A cui? Ma soprattutto a me. A tia. Mi ha lasciato Ah, mi sa ca ti lassavi i soddi. un bene. A tia. Un bene. E non ti rumpu u vrazzu! Ai! Minchia, t'ammazzu, ti lassavi i soddi a tia. Un bene. E nuatri muremu da fami. Un bene mi ha lasciato. Dammi ca t'aggiungu. Un bene mi ha lasciato. Ma io t'arrovino. Un bene mi ha lasciato. I soddi mi Un bene mi ha lasciato. I soddi, mi ha lasciato. Bastardo. Ah, un bene mi ha lasciato. Un bene.